Yeah. Yes, Lord. Your name, your name. Yeah. I have some friends, they don't believe in Jesus. They say they don't trust the color of his skin. I say the skin don't determine the anointing. Oh, it's the blood that flows from Calvary. Oh, it's the blood. It's the blood, the blood that flows from Calvary. Oh, there is power in the blood. There is power in the blood. The blood that flows from Calvary. Some of my friends, they don't believe in Jesus, but I know him to be my closest friend. Yeah. Babes, a dis yuh really a do inna di morning now? Wah dat? Wah yuh mean by, mi nuh tell yuh seh mi waan change mi life? Now weh yuh a tell mi bout church, church, church. Yo, mi a tell yuh seh mi nuh too ready fi dat right now, mama. Yuh see it? Mi a go and live mi life likkle bit. Christian ting, and yo, mi nuh too, yo. So yuh nuh seh yuh love mi, Bush Cash, mi think yuh love mi, yuh know. Yeah man, mama, man love yuh, but da religion ting deh yah, yo, yuh haffi know wah yuh a do, yuh know, youth. A be a scam a go a church, yuh know, on road, yuh know. So yuh seh yuh a do, yuh nah come inna church wid mi? Mama, mi done a tell yuh seh, yo, right now, mi just a go and pray. Yo, mek mi tell yuh dis. Mi nuh even too believe inna Sunday worship. A Saturday my mother grow mi pon inna Saturday worship, which is di Sabbath. A dat day deh wi fi rest pon, di bag a Sunday ting. Pope all ting. Mi cyaan understand yuh. Yuh too confusing. Hear wah? If yuh nah go a church, yuh cyaan keep up no smoking inna mi house then, yuh know. Yeah, mi a tell yuh di truth. So, mi nuh know wah yuh a go do. Really, dat yuh seh? Yeah, better dat relationship yah just end yah so. So, like, yuh choose mi over religion? Yeah. Or yuh choose religion over mi? Mi choose religion over yuh. It nuh mek no sense. Ting good, man. Mi a go and drink mi rum. Alright, big up yuhself. Yeah, man, mi good. Mi a drink mi rum. Yuh big up yuhself. Yeah, mi just cyaan bother wid dat man. Hello, young miss. Just a minute, please. Good evening. Good evening. My name is Sister Shakaberry. So I realize that you and the gentleman over there was having a disagreement. As I like to see a lot of young souls into church, you know, giving dem life to God and everything. That is what God want. And I know it's very hard for him to have a change, but you have to just give him time, because not because you're a Christian doesn't mean you're gonna get up and change tomorrow morning. It take time and it take practice. Bwoy, miss, all mi a try, him nah change. Mi nuh know wah fi do, him nah change. Bwoy, a lef mi a go lef him. Mek mi tell yuh something. Yuh see, when mi just a go a church, 2 months ago mi baptize because a things weh mi go through. And it wasn't easy because mi did a go a lot of party, drink, smoke. As yuh can see, mi still deh inna di clothes dem same way 'cause mi just baptize and God seh, "Come as you are." Him nah judge yuh. God nah judge yuh. When everybody else judge yuh, God nah judge yuh. As mi seh, just give him time because it tek practice and it tek patience. Remember seh nobody nuh perfect, yuh know. So yuh haffi just give him time and continue do it wid him. Nuh mek him do it by himself, just do it wid him. And yuh will see him change. When yuh can married and go inna church, dat a wah God like, yuh know. Yeah. Fi share him gospel and share him words. Easy seh and done, yuh know. But it hard fi hold on pon dem situation yah. It rough, mi Sister Shakaberry. So wah yuh really call mi over yah for now? Well, as mi seh, mi siddung over mi yard and mi hear like yuh spouse a have a disagreement. So mi just come fi share a word wid yuh fi mek yuh know seh everything a go be alright. So yuh nuh haffi stress yuhself, man. Yuh nuh haffi give up pon him. So as a matter of fact, come a church Sunday, because we can help each other, yuh know. Each one help one. Yuh have yuh phone pon yuh? No, no phone pon mi now, yuh know, sister. Alright, no problem. Give mi yuh number. Bwoy, mi frustrated. As mi seh, yuh nuh need fi frustrated, man. Just a start, it tek time and process. Tell mi yuh number. Put in yuh number. See it, auntie. Alright. Mi really want di money now. Mi understand, man. Mi memba wi all need somebody, yuh know. God mek Adam and Eve, yuh know. So wi never born fi be alone, so mi understand. So yuh think it a go work? As mi seh, time and patience. Di only way it nah go work a if him nuh want it work. Yuh cyaan force him. Alright, sister. Wi link up Sunday then, yuh hear? Alright. Mek sure mi a look out fi yuh, yuh know. Alright. Yeah, man. Yeah. And come wid a testimony. Alright. Alright. Need to get this yard organized, yes? Who is calling me now? Busiest day of the... Yes, Pastor Jacobs here. Yes, Pastor Jacob. Yes, how you doing, Sister Shakaberry? Yeah, good evening, sir. Yes. How is everything? Wonderful news to hear from you, ma'am. Okay. Good news. Yeah, man. So a new member will be coming in on church Sunday. What you saying to me? Splendid news. Yeah, man. 'Cause we need some more people in the church. The congregation is growing and it's young. 'Cause I understand that a lot of people are not affiliated or they don't want to, you know, be affiliated with Rasta pastors. But dem don't know seh we are the truth. And the Bible is the Bible. The Bible nuh change. It's one Bible. Yes, so it won't be scanty like last week. Yeah, and I will see if I can get more members as well. Wonderful. So this young lady you get, she look good. She have nice sex appeal. She sexy. What you mean by if she sexy and if she pretty? No, no, man, nuh worry yuhself, man. It's just that sometimes when the Lord call you, you want to know the type of people that the Lord is calling to this. Remember, yuh know, God seh, "Come as you are." So weh yuh a ask mi? God never seh him want sexy, non-sexy, pretty or ugly. Come as you are. God accept anybody as dem is. So what kind of, what yuh deh ask mi seh? Yes. Don't worry yuhself, man. Don't think nothing of it. All right? Remember, yuh know, mi did warn yuh before mi baptize, yuh know. Seh mi nuh waan go inna di church and baptize and unu nuh real. So nuh, 'cause right now, this a question weh yuh a ask mi, mek mi a think suspicious, yuh know. It's all good. Okay. And I'm looking forward to come on the choir as well. So see you in church on Sunday? All right. Take care. Yes, Sister Shakaberry. Wonderful news. I want the church full of woman pon Sunday. Weh yuh mean if she sexy and if she pretty? So weh yuh a go now? Mi a go bout mi business. Yuh nuh easy, so every night yuh gone a road. Yuh nuh tired? Money have to make. No, sir. Get ready, yeah. Yuh fi come a full time now, fi yuh come a church, yuh know. Which church? Mi nah come a church. Mi haffi mek my money. Church nah gi mi no money. Yuh can go a church go mek money. God need yuh. Yuh need fi come a church and give yuh problem dem to God. God will mek yuh rich. Yuh alright, yuh know. Can go bout my business. Money haffi mek. A fi yuh life still. Boy, yuh gone a church. Mi proud a miself. Get ready, yeah. What time di guy a come pick mi up? 'Cause today a Friday, yuh know. Mi haffi mek piece a food, yuh know. And listen yah, mi nuh want none a yuh man deh yah, yuh know. 'Cause no man zone nuh deh round yah so. Yuh just a chat, yuh know. Watch out. Yeah, a turn it, just a put on back it too, yuh know. A true yuh nuh understand, yuh know. A true yuh nuh understand. Jada. Hey, not Jada. This is chocolate. Mi nuh care weh yuh waan call yuhself. Yuh know why mi give my life to God? Because your soul is important. Yuh see Sunday a come, a di best time fi yuh come a church. Yuh have a perfect body, and a body like yuh, worship him and praise him. Nuh bother wait till yuh body bruk down, yuh waan come, cause God nah go bother warn yuh then. Yuh see mi a warn yuh, mi nah force yuh, mi nah tell yuh wah fi do, but yuh need fi give yuh life to God. But nuh bother wait till it late. Yuh and church alright, yuh know. Every damn day yuh bring church, church. Look yah. Nuh worry yuhself. Yuh see wah mi a talk bout. Nothing. Wah gwaan, mama? A David. Happen to yuh? Nothing nuh do mi. So yuh come yah turn up wah? Deh yah look fi a healthy body, yuh know. Yuh have money? Yuh mean? Have 1,000, yes. Lift up from yah. Yuh feel mi hungry? Bwoy, nuh mek mi disrespect yuh. Gone bout yuh business before yuh mek mi big customer dem come yah come feel like mi ting pop done. Bout 1,000 dollar. Weh 1,000 dollar a go? Yuh mean dat can buy a likkle food? Lift up from yah so, man. Yuh can't even walk good. Martex? Jesus. Come like a it dis, yuh know. Wah? Mama, how yuh a deal wid? A yuh mi come link, yuh know, wah gwaan? Yuh look hot inna night and sexy, yuh know, yuh alright, yuh know. I tell yuh seh, yo, wah gwaan, baby? Night, night, yuh know, yo. Yo, as a matter of fact, I mean, yo, as a matter of fact, mi turn off di car, then mi come give yuh one pager. Yuh see it? Yuh good? Yo, John, no, mi a tell yuh seh, yo, yuh look good, yuh know. Alright, yuh know, yo, mi fi have yuh, yuh know, yo, mi deserve yuh, yuh know. More than. A business yuh come fi do? Yeah, yuh know, I mean, fi business, look how yuh hot. Yuh look like. So, yeah, so how di ting go? Yuh have money? Yuh see mi a drive mi car and ask mi if mi have money. And sexy body girl like yuh. How much? Eh? So, how much yuh have to spend pon dis yuh body? Bwoy, mi a tell yuh, dat body deh deserve a million, but yuh fi tell mi how much yuh a looking for, yuh done know di ting going. Right now, mi woulda tek a 10 pack from yuh inna di night, yeah. Come. Yo, yuh seh yuh ready? Yeah. One night front seat, 'cause, yo, mi a tell yuh seh, yuh see, yo, a million dollar body, yuh know, yo. I believe, yo, Jah Jah. Hey, to be honestly, normally mi start off see money first. Mi haffi see money first. Jah Jah. Yuh know seh mi a wonder. Yo, hold on, let mi see something. Yo, Jah know. Yuh know seh piece a, yo, mama, yuh know seh mi bingo piece a money today, daddy, and di money fi drop and it nuh drop. Come like a some likkle 1,000 dollar mi have and I coulda give yuh dis and then go away. Weh 1,000 dollar a go? A big Mark X yuh drive, gold chain and all these things. Yeah, yeah. 1,000 dollar fi a chopper? Mama, mi a tell yuh seh mi bingo di food. A just di client never send off di food today. This cannot work. Let mi tell yuh something. Pum pum bill gone up. Yeah, yeah. Food bill gone up. Water bill gone up. Light bill gone up. Wow. Yuh's a chopper. So, mama, yuh seh nothing fi tonight? No, sorry. Mama, yuh seh, Sorry. God know yuh. Yuh really gone? Jah Jah. Wah, woman, nothing nah gwaan fi yuh? My God. Feel a way, oh Lord. Bwoy, look like a nuh my night tonight. She a call mi, I wonder why. Hello? Hello? Yeah, weh yuh a seh? Yeah, yuh nuh know seh it look like a nuh my night tonight. Eh? Weh yuh seh? Yuh know mi shoulda just follow weh yuh did a seh. Yuh see mi tell yuh? Mi tell yuh, yuh know. God work in mysterious ways, mi did tell yuh. Come like a sign dis. Yuh know seh yuh have goat mouth, a goat mouth yuh have. Mi a come a church wid yuh Sunday, sis. Mi a come. 'Cause dis come like a sign. Yeah man, mi a look forward fi see yuh a church dis Sunday. Deh yuh a go look something come home, yuh know. And mi glad yuh learn yuh lesson. Alright. Alright then. Bare crosses a follow mi. Thank yuh, Father. Yuh work it out somehow, and I'm so grateful. Thank yuh, Lord. Mama, better yuh low dat yah, 'cause nothing nah gwaan. Low dat alone a gwaan in. Now yuh better go pray to God. Road dead, nothing nah gwaan. See? Yeah, mi a go. Fi mi yuh look different, girl. Mi a go see if mi get nothing. Later. A who lef di gate open? Yuh nuh lock nothing, yuh know. So, Mama, yuh couldn't buy some food dem and carry one come give mi? Mi nuh have no money pon mi. Mi nuh tell yuh seh nothing nuh gwaan. So when mi a talk bout, and yuh a talk bout a goat mouth. God know fi work him ways, yuh know. And mi still a look forward fi see yuh a church Sunday. And nuh bother wid di foolishness and nuh come a no church, 'cause mi nuh inna it. And mi go call pastor and mek pastor know seh there's a new member. So, mi like how yuh learn still, and I hope yuh nuh plan fi go back. Bwoy. Actually, yuh don't even know. Yuh see, normally dem Friday night yah, a big spender, yuh know, big top man, yuh know. It's a sign. But mi a go come a church Sunday, man. Mi a come a church. A change mi life. Signs and wonders. Mi haffi go look a 95. Tomorrow is a different day. Thank yuh, Jesus. Yuh know fi work yuh wonders. But anyway, yuh know yuh food ting go already. Mi nuh want no food inna yuh room because yuh know yuh roach ting dem go already. A come out, mi a come out inna mi room, mi a go. Okay. Mi a go pray. Yeah man, pray and pray fi mi too, and mi pray fi yuh. Good night. Alright, good night. Thank you, Jesus. Who could it be but you, Lord? Sister Matilda. Hello. Good afternoon. Good afternoon. I hope all is well, though. Everything is good, yuh know. Okay, have a good time at church, locking up di church and stuff. Mi realize seh yuh never come a church today. Wah happen? Wah yuh problem? Yuh know seh Trados prayer meeting, mi never really come 'cause mi have some personal things a deal wid. But mi come fi let yuh know dat mi nah go come a church dis Sunday because mi have some family business a deal wid, so mi nah go mek it. But mi sure yuh a go see mi next Sunday and Wednesday. I will surely be here for a prayer meeting. So nuh bodda look out fi mi dis Sunday. Stick a pin. Sister Shakaberry. Yeah. So what are you trying to tell me, that whatever you are going to sort out, it is more important than the word of God? No, mi love, a nuh so it go. In life, remember to put God first before everything, anything, or before anybody. God come first. No problem, none a wi nuh perfect, 'cause maybe sometime wi end up cyaan come a church too. Mi understand. But don't seh dat again, like yuh rather whatever you're going to do more than the word of God. Yuh understand? It was nice, yuh know, and I really miss yuh. And I notice some other church sisters and brothers never turn up in di church today. But mi understand. People have things fi do. Yes, mi understand. But remember seh, as mi seh before, God come first in everything and every aspect of our life. Wi haffi put God first. Mi know dat, sister. Mi know dat, man. Mi know seh God is very important and mi nuh put nothing over fi mi God, yuh know. That's right. Amen. Even yesterday, mi call pastor and mi tell him seh mi have a new member come in Sunday a church. But some important things just come up, so mi haffi deal wid dem dis Sunday. Haffi deal wid dem dis Sunday, so that's why mi nah go come in. But if mi finish inna di night, mi come a church. But mi nuh put nothing before my God, 'cause memba, a him build mi and a him create mi. So mi always a go put my God first. Yuh know that you're a very nice young looking, sexy and shapeful young girl. And you have a nice smile too. Yeah, thanks be to God. Yes, amen and hallelujah for that one deh. But I think you should get a husband in the church to marry. You should have been married already. Yuh know it's God work, yuh know, sister. Yuh done know God timing is the right timing. So whenever him send somebody come, I will surely get married. But fi now, mi just a wait pon him, mi nah rush, yuh know. So that's why mi come inna church, so mi can find a nice husband. But anyway, what about you, Sister Matilda? Anyway, so what? You want to talk to me? Yes, so what about you? When you planning on getting married, or do you have a undercover husband already that no one knows about? Sister Chakaberry, I came to church to learn the word of God and to change my lifestyle. I do not want to live the same type of ghetto style out there and come in the church with it. Why are you fussing in my business? Just asking. Why do you want to know if I'm married or if I'm going to get married? Who are you? And anyway, I think you church sisters and brothers are too inquisitive in my business, especially in my business. You notice I'm not fussing into any one of you guys' business? Okay. My name is Sister Matilda. I am not here to intervene in your business nor your life story. So please, can you get out? My life story is to God, and I leave it to Him in prayer. So when I'm going to get married, I will let you know, since as you are the news reporter for TVJ and CVM and CNN. Listen, I am going to get married soon, as long as God said it's time for me to get married. You have any more questions for you to ask me, ma'am? No need to be hackling up like that. I just ask you a question. I'm not fussing in your business, but I'm just asking because you asked me about my business, so mi ask you about your business. So nothing is wrong with that. Sister Shakaberry, don't get me wrong, my darling. We are church sisters, and I'm just being nice to you and let you know that I am a very nice church sister, and I like the way you look, and it's time for you to get married very soon. I want to come to your wedding, you know. I like to eat wedding cake when it's very nice and tasty. So anyway, I was on my way out, trying to lock up this place, and, you know, later I'll send somebody to sweep up the churchyard because it looked very messy with all those goat mess and everything. Because you know that they're planning to have a convention. That's good. Yes, and they're planning to dress in all different colors. Yes, I spoke with Pastor, tell him that I want to go on the choir. And mi nuh hear him get back to mi with nothing yet, so. I'm going to pinch you and tell you something because I am the pastor right hand. Yeah. Listen to me now, Sister Shakaberry. I trust you, you know. So I'm going to pinch you and tell you something that I'm not supposed to tell you. Remember that I am Sister Matilda. And I am closer to the pastor more than you. Please do not get jealous. We are not together. No, I understand, man. I understand. But the pastor always have to have a right hand in us. So nothing is wrong. Anyway, you ever notice how the pastor looking at the church sisters? Especially when they're sitting down in those short dress at the front and set like this. Yuh know seh, other day, mi see over mi yard, so mi decide seh mi a come out a di front come siddung. Same time now mi hear a young bwoy, a slim girl, and a man. Mi nuh know if yuh know dem though. One piece a argument like she a tell di man seh fi come inna church. But di man now nuh waan come a no church 'cause di man a bad man and him smoke him weed and him bun him weed. Him nuh waan go inna no church. So mi call her and mi a give her a likkle godly word and she a seh give him time, man, and patience. So mi call pastor same time and seh to pastor seh, yuh know seh mi have a new member coming in Sunday. Hear weh him ask mi. If she sexy and if she pretty. Mi seh, what kind a question dat yuh a ask mi, pastor? Mi seh, dem deh question deh weh yuh ask mi, mi a get suspicious. Mi seh, memba seh mi did tell yuh seh mi nuh waan come inna no fool church when mi baptize, so nuh bother wid di foolishness. I was so confused 'cause mi a seh, instead yuh ask mi seh if she ready and how yuh can help her fi save her soul and married, yuh ask mi if she sexy and if she pretty. Stick a pin, my sister. So yuh notice di pastor? Mi notice everything. Memba, my eye see everything, yuh know. It's not that only I notice about him. And yuh know what? I soon tell yuh what I notice about him. But guess what? Yuh know why dat pastor behave like dat? He's a Rasta. True. He want everybody in di church and acting like he's di most decent pastor in di world. He's di worst pastor I ever go and sit in front of while he's preaching, and I'm sitting down there like an idiot too, listening to this dummy. Dat mean all of us in di church are such a fools. No, yuh know seh, because when mi hear di Rasta thing, mi never too really trust it, yuh know, but No, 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 don't get me wrong. Look at my hair. When I said Rasta, do not mix me up in there with the rest of Rastas. I'm on about the pastor that preaching in our church and acting like he's a Rasta. No. He's not an original Rasta. He's a bobo dread. That's what I'm saying. Do not call my name. I am the closest one to him, and he will never do anything again and let me see so I can come back and pinch you and tell you. But what you have to do, you know, you are close to him, try and find out. See if you can push in more and find out. Look how Hallelujah, church sister. Glory. Hallelujah. Glory. Amen. Yes, amen. Yes, yes. Meko shata. Yes. That pastor, I noticed him the other day in the office with about six condom, counting behind the door. When I approached him, he was like, "Why didn't you knock?" I said, "I was knocking, but maybe you was in something deep. Something, yeah. Why you didn't hear the door?" What him a do with that inna the church? I don't know what's wrong with this pastor. You know that I'm planning to leave that church? Whenever you go leave, just make me come with you. Because guess what? If you sit with that man forever, you're going straight to hell with him. True, true. The pastor, the other day, I passed that pastor, and he touched me on my butt. Only because I didn't want to let his wife know. Because I will put down my Bible and my handbag. And if I grab that pastor wife, Nuh bother get yourself inna no trouble. I will strike her to death because that pastor wife maybe not serve it. He's not, he's She a hot girl too, you know. Listen to me, man. A hot girl, the pastor maybe not servicing his wife properly. Because I went downtown the other day, and when I reached a certain corner, I saw the pastor wife with a man. And she was like, "Hi, Sister Matilda, how are you? Hello." I was like, "What the hell? What's she doing around there?" Yeah. As the pastor wife. So, mi nuh inna no proper speaking now, you know. If the pastor wife can married and deh with pastor and dem keep man, that mean we can keep more than one man too. Mi nuh inna it, Yo, let me tell you something. A church mi inna, but if pastor deh switch and dem do wrong thing, then mi nuh must can do it too. But fi mi body have feelings too and mi have nature. I will get mad inna that church deh and wheel off mi hat. Dem seh anything deh inna the dark, you know, must come inna the light. So. No. Mi nuh ready fi bust out the pastor secret yet because I want some of that offering money that he's collecting and buying young girls front. Right now, mi want back in all of my money when mi take through offering. You know that I was on my way when you just coming in. I am busy. I have another work to do. Yeah, I mean, I have business too, so we will see you around. Anyway. So next week Sunday, inna the night or Wednesday, if we nuh make it. All right, remember that is a secret between me and you because I have a lot more secret for the pastor. Yeah. Why this a machete a dull so? Mi cyaan believe seh mi tell mi son seh fi sharpen da machete fi mi and a so him do it. Cyaan bother, man. That's why mi haffi go get one man, Jesus. Please, mi a beg yuh, find mi a man, 'cause all this a man work. Yuh see di hard work weh woman haffi put out without a man. Yeah, seriously, a good, yuh know. Can boil some tea wid dem. One ya look like it soon ready. Mi haffi go sell Miss Joyce it, cause she have her shop down deh so, and mi nuh know wah she have inna her shop. Yes, Sister Joyce, yuh mek yuh husband nyam out everything inna yuh shop like a idiot. Mek a see da one here. Mek mi see if da one here ready, Father God. Dis nuh ready yet, yuh know, mi a gi it 2 more week. Yes, Jesus, thank yuh. Yuh bless mi hand, everything weh mi sow, it come out perfectly. Mi like it. Yuh see how God good? And some people so lazy, Jesus, and don't waan do nothing inna real life. Farming is good. Young people must tek up farming. Yuh know dat, Father God, yuh know dat when I go to church, I going to talk to some a these young people. Dem need to tek up farming. It is very important. Look how di place bushy. Di 2 likkle week mi nuh come over yah, yuh know wah? Mek a start clean it out. Because I cyaan tek di problem. Too much bush. Yes. Lord have mercy, I tired. I want some water. Wait. A who dat a call mi phone? Hold on deh. It a vibrate, man. I shoulda buy a bottle a water and bring over here, yuh know, cause I know di sun hot enough, Father God. Eh, eh. A wah Miss Joyce a call mi fah? Mi just call her name bout di banana, yuh know. I hope she nah borrow no money from mi fi go stock her shop. Last time mi do it, mi nuh get it back. She nah hear mi. Hello? Fi yuh signal nuh good. Oh, so wah mi just seh? Sister Joyce, I wasn't speaking to you, I was speaking to somebody else that passed. Hello, sir. Yes, hi. No, di banana dem nuh full yet. Mi nuh ready fi cut dem down. And I'm saving it for Sister Joyce. Yes, okay. Yes, Sister Joyce, what you saying now? What? I do not understand what you're saying to me. Rewind and come again, Sister Joyce. Sister Joyce, is it true that you are telling me that the pastor having an affair with another woman? And he's a pastor, also a married man? You're lying. Sister Joyce, who gave you this information? Like, seriously? Eh, eh. I don't understand this pastor. I don't know why I did not go to another church that the pastor is a baldhead. I went to this church and the pastor is a Rasta. You know what? I always making mistake about this man. He's not a Rasta. But don't call my name, please. Remember, I'm his right hand. He's a bobo dread. Rasta don't behave like that. When I think about this pastor, I feel like I want to trim. But you know what? I'm not going to trim because of him, because he's a bobo dread. I am a Rasta queen, empress, of course. What? You're asking me if I am not going to get married? You know what I notice about all of you in the church? Love to mind people's business. No, no, no. Don't tell me sorry. You telling me about husband. Did I tell you that I want to married? Okay. So, what? Right, change the subject. I don't want you in my affair. I'm not asking in your affair or anything about you. Why are you going into my life? You know what? Come to think about it, I am wondering if all of you church sisters sitting down and talking about me and husband. And I'm not complaining about any husband. I didn't bring my business to you. If I want a man, I know to get a man. Yes. No, no, no. Hello? Sister Joyce, I am not having any attitude. I'm just telling you my mind. This is me. I am straightforward and down to earth. I am not a hypocrite like you guys in the church. All of you sitting in the pew are all a set a bunch of hypocrites, and I don't want to be like you. Yuh know dat di other day I was locking up di church and somebody pass by. Yes, no, don't ask mi is who. I don't like to call people's name to cause problem. And a church sister came there and she was telling me about di pastor. Yes, how di pastor love to look underneath di church sister dem dress. And dem love to sit at di front too, yuh see. Yes, and di type of clothes that they are wearing, it is very short. I think they came to church to look man. They don't come to serve God. Yes. Good evening, Mr. Matula. Sister Joyce, somebody is calling me, yuh know. One of the church sister is calling me. So she don't, no, she don't came to our church. She don't come to that church. No, no, no. I know her, but I don't even know what is her name. I'm just gonna say hi. So I will continue this conversation with you another time. Okay. Yes, man. You can call me. All right, cool. Take care. Hello, sister. What's up? You're my sister by God's side, even though you don't come to our church, you know. Jada, what's going on? Where you coming from in the hot sun? Up a river mi a come from. Oh, that means you must feel nice and fresh and cool in the evening here. Yes. You's the lucky one. I have to work for my living. Yes. Thank God I have this farm. God bless me with it. My grandfather, great-grandfather died and leave the land for us. So I get a piece of it and I'm making use of it. Can I beg yuh one a yuh plantain? Just one single hand. Jada, you know that I would love to give you a hand of my plantain, but I don't think I should give it to you. You're a young girl and you need to get yourself off the street and go and look a job. Young people like you love to see when older people work and sweat for what they want. You understand? And then unu come and get it for free. I think you need to find a job. I cannot give you my plantain. I'm very sorry. I need to save for the harvest when Lady, a just one hand a plantain mi a beg yuh. Yuh a beg mi. Why yuh nuh go look a job, Jada? Unu church people, unu corrupt, yuh know. Corrupt? Well, you need to come and join the corruption. Come and get some of the corruption in the church. I think you're staying too far from the corruption. You need it. You look like you need it more than me, and you are very out of order talking about corruption. Church people have corruption? Where, when, and how? You know why we church people have corruption inside of us? It's because of you. People like you who do not like to work, go around selling front and then begging church people whatever they sweat for in life. Banging out of order. You know what? I'll see you next time. Maybe the next time when I see you, I can give you a hand, but not now. It dry like church people like unu. I like to have dry head. Thank God your head is wet. Fine. Deacon? Welcome, sir. Yeah, man, so looking forward to, yeah, we have to thank God at all times. Yeah, man, 'cause today is gonna be a good day, you know. A very good day at church, 'cause guess what? Sister, what you call her? Shaka. Sister Shaka told me that there's a lot of new persons that's gonna come in today. You understand? We're small, you know, we're getting bigger. But as you can see, you know, it's a profitable business for both me and you. You know what I mean? Yeah, you know, we're going, and Sister Simone is coming over today. What? With a hefty tip. That same one? You sure? Listen to me now, man. I'm telling you the truth. I don't want this door to open. I think Sister Matilda is gonna come here very soon. So here, just do the regular. You have a rum? Go and sip a rum. The spirit is here. You know what I mean? Morning, Pastor. Good morning. Welcome, welcome, welcome. Good morning, good morning. It's a wonderful day today. I hope you enjoy yourself, all right? Brother, take it away. Good morning, church. Good morning, church. What a going on, sir? Morning, Pastor. Good morning. And today we have Pastor. What your name again? Pastor Jacob. Pastor. Yes, good morning, church. Morning, Pastor. Praise the Lord, praise the Lord. God is good. All the time. All the time, God is good. Remember seh Pastor Jacobs mi name, yeah? Oh, yeah, yes, man. Yes, as Pastor Jacobs here is from the New Horizon Public Church, he's gonna be your main preacher today. But let us have a word of prayer, sing some hymn, and praise the Lord, all right? This little light of mine, I'm gonna let it shine. Ooh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Ooh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Ooh, this little light of mine, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Oh, born, born, born again. Thank God I'm born again. Yes, Lord. Born, born, born again. Thank God I'm born again. Oh, yeah. Walk in the walk in the spirit of God, right? We walk again. Hey. Thank God I'm born again. Hey. Thank you, thank you, thank you, thank you. Hallelujah. Praise the Lord. Remember to collect the offering, collect the offering, the offering, the offering. Yeah, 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 yeah. All right, all right. So now we're gonna give thanks and praise for today's Sunday service, and all we're gonna collect the offering now, and we're gonna say, "Give it while you can." Oh, give it while you can. Give it while you can. Oh, bring it, come up here, so come put it here, so. Oh, give it while you can. Oh, give it while you can. Give it while you can. Oh, give it while you can. We want some bigger money up here. Some bigger money. Drop it right here, so drop it right. We want the $1,000 dem. The $1,000 dem come first. Give it while you can. Bring up what you can. Give it while you can. Oh, give it while you can. Bring the money, yo. Give it while you can. Oh, give it while you can. Bring the money come, gyal. Bring the money come. Don't be afraid. Bring it. Give the money. Bring the money. Give it while you can. Oh, give it while you can. Give it. Give it while you can. Oh, give it while you can. Praise the Lord. Give it while you can. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Order, order in this church. Order in this church. Have a seat, everybody. Pastor. Reverence my sanctuary. Listen, listen, listen. Mi know some a unu come here every day and unu really a nothing sell, but we nuh like silver. We nuh like the coin dem. We like the big money dem. Yes. Yeah? Thank you for payment. So unu bring the paper money dem come. Hallelujah. You understand? 'Cause dem something yah can't go a bank. Bank nuh like see we and we a pastor. Unu want fi be a likkle broke church or unu want fi see a rich church? Yeah, we chat too much now. It's all right. Hallelujah. All right, so now I turn over. I have this fine lady from the church, the branch church up there in Bald Mountain, Sister Matilda. And she's gonna come here and she's gonna preach to you guys. She's gonna do a little. Oh, she not. Oh, I get. Yes, she a read. Oh, okay. Sorry, my misinformation. My misinformation. She's gonna read the word of the Lord. Yes. All right. So, Sister Matilda, come up here a little bit, but sing while she can. Oh, sing while she can. Oh, sing while she can. Sing while you can. Oh, sing. Come, sister. All right. You chat too much. Chat too much, bro. All right, man, everything good. Come on. Yeah, but you Smile, smile, yeah, smile, smile. All right, so Sister Matilda, you look so good in your red dress. Pull up dem something, man, because you know the good Lord doesn't want to see all these things here. Give her the mic. Pull it up, pull it up. All right. Amen. Okay, take my cup. Whew. In a hot though. Good day, church. Good day. Good day, good day, good day. Good day, church. Good day. Good day, good day, church. Good day, Sister Matilda. I need you guys to say hallelujah three times. Hallelujah. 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 Listen to me. If you come to church to change your life, you need to give God the glory today. Hallelujah, church. Hallelujah. Amen. Amen. Can we all stand, please? And let me take it to the Lord in prayer first before I read the scripture. Okay. Heavenly Father, as we gathered here today, we are asking you to intervene in this service, and so everyone can come to you closer. We need to have a connection and a relationship with you. And I'm asking you, dear God, to pinch some of them in their heart. Prick it and let it get softened so they can come to you and worship you in the right way. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Come as you are, sister. Come as you are. We're going to read Psalms 91, verse 1. I mean the whole of it, not just only verse 1. Okay, so please be silent. I don't bring the book, so I have it in this as my Bible. He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I'll say of the Lord, He is my refuge and my strength, in Him will I show my No, him seh trust. Lord have mercy. Unu nah do it good. Trust. Yeah, trust. Unu ready? Please be silent and listen to the word of the Lord. He that dwelleth in the secret place. I'm not hearing you guys. He that dwelleth He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him will I trust. Surely He shall deliver thee from the snare of the fowler and from the noisome pestilence. He shall cover thee with His feathers, and under His wings shalt thou trust. His truth shall be thy bucklers. Thou shalt not be afraid for the terror by night, nor for the arrow that flieth by day, nor for the pestilence that walketh in darkness, nor for the destruction that wasteth at noonday. 1,000 shall fall at thy side, and 10,000 at thy right hand. Only with thine eyes shalt thou behold and see the reward of the wicked. Because thou hast made the Lord, which is my refuge, even the Most High. Okay, I'm gonna stop here because it's kinda getting late. Thank you very much, and it is nice having you guys here, and I hope you all enjoy church today. Thank you very much, and I am going to turn it over to Pastor William now to continue the service. Yeah, yeah. Thank you, thank you, Sister Matilda. Thank you. Give it up for Sister Candy. Sister Matilda. Oh, is a wrong somebody. Sorry, sorry. She look like a candy, I know who you're talking about. No worries, sir. Yeah, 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 candy shop. So, good morning again, church. Good morning. Morning. Morning, Pastor. Today we're gonna have Pastor. This man is not a normal man. This man walk in Jesus' shoes. This man, I've known this man for over many, many years. This man has never done any wrong in any book. This man is the man of God, true man of God, a disciple to be. This man is like a wrestler. This man climb mountain, sing pon rock. This man is a man of God. This man from over there in Galilee, he crossed all those places. So give it up for Pastor. Make some noise for the deacon. I think the man is too much to drink. Give me the microphone, let me can talk to the people now. Please have a seat, everybody. You go sit down, go sit down. Just stand there, sir. No, do it, sir. Yeah, man. You stand there, sir? Right, all right. Good evening, church. Good evening, Pastor. Good evening, church. Good evening, Pastor. Yes, man. The privilege is mine to speak to you today. I want you to have a seat because, you know, I want everybody to relax. And, you know, if no seat nuh deh fi yuh, I seh mi tell yuh seh fi get up from here, so give her a seat. Okay. Give Miss Matilda the seat, Sister Matilda. All right. Is a seat around here, Sister Matilda? Seat a seat around here? Yeah, man. Yeah, man, you can sit on it, man. Okay. Then she can sit down. All right, so we are here now. All right. The privilege is all mine to speak to you all today, right? We are blessed because we are alive, right? I know it's not an easy journey to be here. Praise the Lord. Everybody have their own things and their own testimony, right? I don't know what difficulty you have in your life, I don't know. I don't know if you're having an affair with somebody over there, over here. Right. But there. Everything, take it to the Lord in prayer. Right? Amen. We are living in the last days, my brothers and sisters. And in this time, we have to know that life that we are living, we have to always give thanks and give back. Help your fellow neighbor. Help your sister. Right there, right there. Sister Shaka, it's very good to see you. I heard that you were supposed to, you know, be away, you know. So come on, make some noise for Sister Shaka. She made it. She put the Lord first. And that is the, yes, man. So you see, what I want you all to do is understand that because we live in the last days, don't waste any time, okay? This life given unto us is very timely. Yes, I wish I could cuss some cloth, but I'm not gonna do it. What I want you to do is understand that the time on earth is very limited. Hallelujah. What are you gonna do? I tell you, I tell you, I tell you, I tell you, I tell everyone the same thing. Yes, I love when you express yourself. Don't be afraid to express yourself. Take it to the Lord in prayer. Because when I'm here, I talk to you. I talk to you. I talk to you. Don't be a hypocrite. Don't be a hypocrite. Spread. Spread. Hallelujah. Yes. So today is a very blessed day because you're blessed to be alive. Praise Lord, All right. Service. Praise Lord. Yes, yes. All right. So what I want you all to understand, this church is very small. We're getting larger. You know what I mean? And I'm happy to see the young ladies in this church. You know what I mean? We have to take care of our sisters because sisters, you're very important in this life, right? This church is built with the strength of Sister Matilda and the strength of our new convert, Sister Shaka. Welcome to see everybody here. My dear brother, I don't remember your last name now. Brother Roman, I see you. Blair, Blair. Brother, oh, Blair. You see, I mix you up with the next. My dear brother Blair, you know, so I want everybody to understand that just give generously. I am very appreciative of the offering that has been given, and we are going to do our best. No, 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 no. You sit down and wait. You sit down, sit down. We're gonna do our best to keep this church going, right? So I want everybody to stand with me right now, 'cause we're gonna all leave, and then we're gonna go and have lunch, and then we're gonna return, all right? My brother is, come up here, my brother. Step up here. Come on, make some noise for him. Because it's good to see him in this church. Yes, man, make some noise for him, man. Make some noise for him. I love to see when the young men come to church on their own. You understand? Praise the Lord. You have nobody in the church? That dem man deh well grown. Nobody related to you. Yes, so you see, he came here on his own, and I really appreciate that. All right? So we're gonna pray for him. We're gonna pray for everybody in this church. So let us raise our hands. Raise your right hand. I said, raise your right hand. No, miss, that's not the right hand. May the Lord cover all of us. May He continue to guide us, take care of our families. This church is for us. Not for me, not for him, not for, it's for everybody. All right? Sister Matilda, Sister Shaka, I wanna thank you again, 'cause I have to show respect and, you know, and let them understand that we appreciate them. My brother, it's good to see you here. Hope to see you again next week Sunday. All right? Have a wonderful day. Thank you, sir. So let us pray. Let us pray. Raise your right hand. Let us pray. The Lord is my shepherd, I shall not want. The Lord, He maketh me to lie down in green pastures, He restored thy soul. Yes, so I want you all to know that I really appreciate it today. The Lord appreciates it, all right? So when you come to this door, you're gonna shake my hand, and I'm gonna give you the real welcome and the fellowship. For all the newcomers, yes, newcomers, I really appreciate it. It's a good time to get acquainted. It's a good time to know those who are standing right beside you. Just smile and say hello, hello. It's a good time to get acquainted. It's a good time to know those who are standing right beside you. Boy, go. Yuh nuh see seh people dem nuh have no money. Yuh need fi lock down di church. So weh yuh get dem a people yah from? And a just one a dem mi invite to church. Mi friend. Yo, watch out, a man a buss. Mi nuh waan buss out di bwoy head a come in yah. Like, I know him, one likkle thiefing bwoy, I know him. Mi know him from long time. Mi think a yuh invite him. Because mi see yuh and him at di bar di other day, only because I did not say anything to yuh. What you need to do is get a security. Right? So when you get a security, we know who is coming here. Because when that man walk in this place, right? The way my heart jump out of my body, I feel like I was dead up here. You understand? Pastor. So what you need to do, listen to me. Do not make man come into this church. Pay woman. You understand? We don't want no man in, 'cause we a man a thief. You understand? So mi is what, sir? Yeah, woman. Yeah, woman. You know woman. Because yuh see, okay. What you talking about? Mi nuh hear yuh seh, just woman alone yuh want in di church? Yes, okay, pure woman. Pure woman. All right? So we talk. All right. And thank you very much. But the new girl look good though. No, mek leave fi mi money. Listen to me, mi nuh want back that one deh look like he sell up di road. All right, I will bring some other church sisters come to church next time. Yeah, man. All right. Yeah. But you're looking good in that red dress. I like it. Thank you. Keep it up, you know. But you look a bit too long, you know what I mean? Yeah. Yes, sir. I said that the red dress look too hideous. It's a old man.